ku pambangamat. Aya bapa, bagabru di wata ku, na di nga mapia, ngibura sa mapia kangganat-ganat. Na tig a nia ka ikalimu na amu nin. Na di karinan, salig ka den lu sa Allah. Ha? Aden antu a pengganat ka, na kapesa sa basu, na iba, da ka pengganat ka, na pesa i basu. Kinapatalay ka den i basu antu. Pengganat ka, aden a kamban a tsing, bay, da ka pengganat, ka aden i mban. Di antu rina. Gemanat, banutuk. Ka umengka makineg, lapang tumanggula. Ya problema u bisu. Ka u di kena tambi nengka pan a di makakineg. Ya wan kailangan na kapedsakutu na. Aden antu sia sa babay pendoya. Banabusa sa pakayan i Jawa, ada kila ya. Katig i dunia ku kayawanan. Apia sa kata pan i ibubusan ka, mauma i buntal ka. Di ba nama? Na namba i qalbun salim, sakutu nin kanu Allah. Ikadua, qalbun salim, na awa sa pamusungan nin su kadengki. Ka taman u madengki ka pan na kena pun qalbun salim. Katawan i kadengki, automatic a benal i tiuban nin. Sia pan sa dunia, mangeramen ka i tiuban ka. Ilay nu i taw a madengki, ka ya ipedtiuban na Allah, di makalilintad i pamusungan nin taman a gailay nin bun su taw a pendengki. Di makatawa nin taman a yupan su limu kanu taw a pendengki. Di mapiginaw. Taman a umengka mambitiala intu ba atawa ipangarung nin. Hey, di nu katawan i namba. Kaduman kira man mi pula. Ilay nu ba? Mebe kanggu ataw nia. Katawan ka i kadengki, gambirayan ka kanu setan. Su setan, amengka semasag su setan. Ya Allah, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, Suratul A'raf, ika-200 a ayat. Amengka semasag i setan na fasta'idh billah. Namba su kadtalu nengka, a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Belindungan ka su setan, kagina setan na matag i semasag. Katawan ka, aden bun setan a manusia, amengka ya itungan i mapia, madakel i pedsasat kanu mapia a pagitungan. Sasaten nin. Na amengka su setan ka semasag, lindung kanu kanu Allah. Ka ya nu kayagi uni kasigunda na setan, apia ngin bu man, di tanu kalinyan. Tekawi ka mati pun ka tig ka setan ka, tubu mata pinta. Kagina apia su ngala a setan na di ta kalinyan, na di ka magid su minggungala. Su ngala pun na di ta kalinyan, di ka magid su minggungala. Na upama ka setan, ka naliputan na Allah, na mulka na Allah, da bun pembirayan i kapelindung kanu setan mambu su taw. Ini ya Allah. Wa min syarri hasidin idza hasad. Pelindung itu. Pembirayan a kapelindung kanu manga setan. Katawan ka i kadengki, makadeket sa pusung a taw, pinakamapasang i namba a dagu. Aden antu na mesi kuana na pendalu sa cancer. Stage 4 den. Memakad sa nanam ka stage 4 den. Ya madtalu na doktor na 6 ulan bu na matay den. Ikapamanggay balik i doktor anan. Ugaid na masu kuana na pakuyan ka bu intu sa manga gaid. Aya nin pagkagaga i kaped nin bag-estimate, apia nin niyawa di nin kagaga bag-estimate. Ha? Aden antu su doktor na sabap sa pinangagian nin mambu. Na tig nin 6 ulan bu. Kagina stage 4 den i cancer nia. Taman a tig a doktor, misi aku sa gamut. Aden intu tig nin i chemotherapy. Kabailay bun su gamut, cancer. Na ya bun temu i cancer i sakit a taw kumin sa ka-dengue. Kagina cancer, aden doktor nin. Ka-dengue, da doktor nin. Entain a doktor a pada-dengue? Di ta matundug. Ka di ta katawan i ngin a isi na doktor a gamut sa ka-dengue. Kagina ka-dengue a sakit na da doktor nin, ka-dengue a sakit da pakagamut lun, ya tabia su taw bun antu a ma-dengue i penggamut sa kanu nia. Katawan ka nia ba i ka-dengue, makadeket kanu taw, pakabinasa kanu kapapagalian. Pakabinasa kanu kadsusuled. Ka nia ba i punan a di tu kapamagayun a nia, sabap i nia ba sa kawagan a kapeng-dengue. Ha? Na ya pinakamapia man sia ba tu, iawan nin sia kanu pamusungan nin su pitharo. Lagu na ta pedsimba sa Allah. Di ka magid matebped nengka su kadsusuled. Di ka magid makapapagukag nengka su manga taw. Sabap bu kanu kawagan a kapeng-dengue. Na kanu ka-dengue, medsik a makadeket i nengka. Medsik a medsik pakadeket kanu taw su ka-dengue. Kagina tanuri ka da taw a ma-dengue a gkapia. Kaya da taw a ma-dengue na entu bun i pangaynasa nu Allah. Kagina ka-dengue, timbangan a pendawin nu su Allah. Ka-dengue, timbangan a su inukul nu Allah kanu kaped nengka. Na entu den san i inenggi nu Allah kanu taw, na entu den i qadar. Qadar den intu lu sa Allah, di ka den pendengkia, ugaid amaika aden gay nengka kapianan nu kaped nengka, makin endu'a ka, ya Allah, bangenin ku sa leka nan a nakadeket a mapia kanu pagali nami, bangenin nami sa leka sia nin mausal sa kanu kabagel u kasimba nin sa leka, ya Allah. Saguna problema. Ha? Problema. Kailay nu ba i aden sakataw a abroad. Ugaid na sia ba intu ba sa Kuwait. Kinauma nin lu sa Manila, na naisbatan sa aden wata nin. Maginyay. Bali minuli ka embata. Guna makambata na katelu gay bun i kinambata nin, di den manat. Guna makaganat na sia nakabawang sa Kuwait. Na ya nin galebekan sa nakasakaparian, na tatap i murug sa CR. Inidsa nu amo nin, tig nin, ngin a katatap ka nan sa CR? Tig nin, madam, mapia kena ba i kinagali madam. Maragul sa may malini betul na madam. Madam, madaming utang. Nakatawan ka, ya nin bun nadtalu, tig nin, madam, ya ku kabped anan sa CR na kagina bagetak su gatas. Ginamarat aku, tig nin, sa walay nami sa Pilipinas na katelu gay bun i kinambata ku. Ya nadtalu nu amo nin, rini-request ami seka, kagina saki, tig u amo nin, na aden sakit ku a cancer. Stage 4 aku den. Pananggiten aku sa Amerika ka papenggamutan, tig nin, su sakit ku. Kagina kaman ka ba, tig nin, aden besen wata nengka a ginanatan nengka, sanganta na misendaw i kua ku seka sa ticket ka uli ka, kagina wajib, tig nin, sa leka su katuganul nengka kanu wata nengka. Nakaulian su babay. Ka tig nin, madam, tig nin, na panun i kabayar ami kanu utang ami? Ka nia ba i kinapag-abroad ami, tig nin, na di kami pakalewag sa magabi, mutu, mapita, jukil, pebang tu tangkil. Tig u madam, basta uli ka den. Guna ka kua i sa ticket, bagulian bun su babay. Tig ku, madam, pila kuinta antu, pila i gastu, pila tig nin i madsuki nengka kanu contract nengka a dua lewan. Ka endaw den tig nin i kakuinta tanu na inggay ku sa leka. Sa di nengka den kanggalebekan, inggay ku den tig nin sa leka. Na apia i ginawa nu babay, makapamayad sa utang, naka-7,000 sia sa Kuwait. Guna makua nin sa inged, midsengan silan kanu amu nin. Linemu su amu nin sa Amerika. Guna makua nin, nakapamayad su babay sa utang, tinamawag su amu nin. Sa tig nin, betad nengka? Tig nin, alhamdulillah, madam. Nakapamayad aku tig nin kanu utang ami. Na tig nin, seka madam, ngin i betad nengka? Tig nin, benal su hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pananaka kanu ka makagamut kanu sakit. Kinauma ku tig nin sa Amerika, guna ku nilan ipa-CT scan, na ged su doktor, ka enduken ka da den tig nin su cancer ku, saguna isulat nengka i papel nengka, ikumplitu a ngalan nengka, ka langun a gastu ku kanu kapenggamut sa cancer ku, na makin inggay ku tanan sa leka. Guna pegkakawasa su babay, ya menem nakabinasa lun, na langun a pagubay nin, bagantapen, mindun a kinamuan a Ramadan. Kapamana. Kagina mawag ka muna i kapagantapa. Ay, iba maguma. Hey, hey, hey. Hey, hey. Ngin ka si kuana. Kapamarites i muna ka. Ngin a kala kaguman, inunta a masuan nu sa pulungki. Di ka pegkatupet ka. Di na mura sa Alibaba. Kaped ba i namba a pakabinasa kanu kadsusu na kapamagantapa, ya kapenderen kaya. Bali ya wata sia sa pamusungan ka endu maumbal a qalbun salim. Ngin i ikadua a pamusungan, ka main dua pembitialan i qalbun salim. Ikadua a pamusungan na qalbul mayyit, pusung a minatay. Bibiyan i kaha, ugaid a minatay i pusu nin. Ngin i pidtalu nu Allah, Suratul Baqarah, ika-88 ka ayat, wa qalu qulubuna ghulf, bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Ya nin pedtalun, maya a. Di kiran makapanuniman kagina napintuan den su pamusungan ami. Apia di ka paginaun kayu na tig nin pila ginawa, maawag den bun i datu na naraka. Namba i pusung anan a minatay. Ha? Dikena minatay, ugaid na busan na mulka na Allahu Ta'ala. Katawan ka, di nengka den malaga mananggit. Endaw a pananggiten nengka amaingka kaugatan ka. Anu rin, no? Amaingka kaugatan ka den mananggit kanu dusa nengka na di nengka den mapananggit su agama. Anu rin, no? Taw a entu pan ka kaugatan den sekanin kanu dusa, di nin den mapananggit su agama. Kaya amu na taw kaugatan, na di nin den kalinyan a kaumanan pan, kagina mukan. Na entu pan ka taw ka kaugatan den na dusa, di nin den mapananggit su agama. Na ilay tu, entenga ni di ba na sa agama, gati ka naugatan na dusa. Na kadua nia a pusung, na pusung a minatay. Na insha Allah, apia amay bu antu katawan tu nia ba. Ka entu pan ka ya mun pembitialan nia, rabun kapalina na ara tari pakatintu. Kating ka kuminta tu pan ka basi minatay nia. Ikatelu a pusung na qalbul marid, pusung a pendalu. Nakatawan ka nia i pendalu? Pidtalu nu Allah sa Suratul Baqarah, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Ika ba? Ya nin ba nia ba tabiat, na lu, lu, lu. Ha. Makasai na tig seki-seki tu. Makaluma na bitin, siki ka bu, tig nin a di ngka katawan i namua ku bu antu ka pendistun ku bu. Mabeta ta pendalu ba nia. Sabap sa kinadalu nin ba antu na umanan ku pun, tig u Allah, sa sakadalu paman. Nia na ba makalidu sa ginawa. Deman i pamusungan, pangilay ka i ukit a kagamut lun. Ka amaingka di nengka pangilayn i ukit a kagamut lun, umanan nu Allah i namba sa sakadalu paman. Kagina ka maitu, na ya den pinakamapia sa lekitanu na kapamagagama. Katawan nu, sabap sa kawagan a di ba nia kapamagayun na apia maya ba sa lekami a pamendakwa galagit. Galagit kay. Ka upama ka lu aku makandakwa sa grupo, maya ustad si kuana. Lu aku menem i makandakwa, ustad si kuana. Ka ba. Kagina da sabut i sa agama. Nia pidtalu nu Allah, Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Ulan na Ramadan, initulun su Quran, هدى للناس, ipedtutulu ku manga taw. Da tig nu Allah i ipedtutulu sa grupo ni kuana atawa ka lu ka bu sa grupo ni kuana, ka هدى للناس, langun na taw a pakasisita sa kambitiala sa agama, apia Kristian, apia Yahudi, apia Tiruray, apia ngin i tribe nin, amaingka nasisita nilan su agama, mapakay a bawangan. Saguna na di ta ged kabawangan ka, endaw i kayu ni, maya ustad si kuana ba i namba. Ka saki na taku. Guna aku makandakwa sia sa manga pagali tanu nia a manga Sama, manga Freedom, mindakwa aku. Guna aku makandakwa sa Gensan, manga MNLF. Ini si Sagir Busno, MNLF. Guna aku menem mapendakwa sa Camp Siong ku manga sundalu. Sabap sa kawagan a di kapamagayun na apia kapendakwa nami na pagkuyan sa. Di ba? Subhanallah, makalidu sa ginawa. Ngintu ka ya mabagel i kanggula tanu kanu pakapitnah, kanu kapapedsampay kanu agama? Inunta nagkailay tanu i madakel pan i manga taw a pedsupak kanu agama. Ngintu ka ya tanu manggula, panilatilan tanu i entain a taw a kalipungetan tanu? Ya pan ustu a panilatilan tanu na su kontra nu agama, antu ba i mindatu kanu inged tanu, antu ba i minagaw kanu inged tanu. Na ngintu ka dikena namba i kapanilatilan tanu, ka ngintu ka su manga taw a pedtidtunan sia sa agama na ngintu ka kaumbayan tanu sa katilan? Katawan nu i agama, endaw i kambitiala sa agama, sigurado aden kasugat. Antu ba nia haki a madakel na ba nia galipunget sa laki. Dayaw ku ren mundjal kanu. Ka isa a galipunget sa laki sa maya manga datu, tabia. Aden manga datu a gasugat a bitiala. Kaluma menem na usu menem i kapag-intro sa sultan. Ipatunggul nin, nia ba i sultan. Inunta pedsambayang ka lima taw. Di nengka menem mailay i tumimbing sa Quran, ka ya nengka mailay i pedsipit sa manuk a papembuang. Masugat a bitiala kami intu, galipunget. Di ba? Ikadua a galipunget sa laki saguna na gasugat a bitiala i manga kuamala. Gasugat a bitiala i manga, di den bagubag. Ka di den bagubag. Mepedjubela ka. Mepedjubela ka. Endu ka apia sugat a kuan ka pun. Na magana me ko me election nu sa kito. Upama na, kamamagi matayar man. Mame October. Mangeni tanu sa Allah. Sa hay da matambuy nan. Di kanu den pamagimatay. Ka nan pun su kontra a pagimatay sa lekitanu. Nan pun. O na ngintu ka di tanu bagubag, di tanu pamagayun? Na ngin i nakatelu a galipunget sa laki saguna? Aden Perempuan a nia, manga babay a malipunget u mambitiala i kapanduayan. Mambitiala tanu i kapanduayan, kagina di ka bagedtu. Ka ya madakel saguna a babay. Na maya ba pointa ku. Ya den ustu na upama ka di nengka gagaga penggula i penggula na kaped ka kapapedsabut kanu manga taw sa agama. Di ka den pendedi, enduken? Upama ka kandendan ka i kaped ka pendakwah, na ngintu kumanan su kapangimbenar u taw kanu Allah, sabap sa migkayatan ka su kaped nengka. Ikadua, ibagidsa ku sa leka, upama ka pendendan ka i kaped ka pendakwah, na ngintu, amengka di den makandakwah kagina pindendan nengka, na ngintu magaga nengka enggula sa seka, enggula kanu lekanin a galebekan kanu tampo a da nengka pantendeti. Ili nu kuma. Na ya mapia sa lekitanu mamagay intu. Iganat kanu manga kamal mamagay intu. Basta sekitanu a manga Bangsamoro, su manga duat. Katawan nu, amengka ya di mamagayun su manga kamal, ya sagan su kamiskin u manga taw pegkamalan nian, amengka ya menem di mamagayun su manga taw pendakwah, ya sagan su kapegkategas a pamusungan nu manga taw a pendakwan. Enduken? Ya nian madtalu, endaw tanu den bagunut sa sian-sian den a manga taw migkakataw i pendadawaya. Ino ba? Na da den problema, ha? Upama ka pendawai ka da ka den pedsuli. Ka endu di den pegkasela. Kagina ya uman i balimata sa mambabitiala, da ka semuli, ku semuli ka pan na di katawan. Tenga. Agi matarik. Ya importante patayan su kapendakwah. Kagina ka maitu na sekitanu ba nia manga Bangsamoro. Parmana, ya be ukuran nian inanggit. 10,000. Ugaid na pagkita sa 10,000, ya nin idsan na tenga na guest speaker. Na ya na tig nin a si Ustadz Sagir. Ya nin ini sumbagan, na man i Ustadz a mauga man i ngani ni. Na nakayurut aku ka nakakua aku sa pagayungan. Ini de kami punta ngani. Tig ku mamagidsan tu bun besa ini ya kamata. Langun den a mapasang a kata nia ba. Na entu ba. Pedsukuran sa Allah ini suled ku ka para katawan nu. Aman i nan tu kaped ba entu a nasusupan ku sa ilmu. Kaped entu ba a nasusupan ku sa ilmu. Ilay nu i kapia na ilmu, sia den sa karakel a kapendakwa ku lun, entu bun ba i karakel laki di kakulangan, sa maitu bun ba i karakel kani aman i nan tu, insya Allah, sabap sa su ilmu a nakua ku, lu nakabpun sa kani aman i, pangenin ta sa Allah, paludepen nu Allah sian sa surga, pangenin tanu sa Allah, langun tanu makaludep sa surga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Kagina ka maitu na antu na ba su isa sa kanu special guest tanu, la ghayra illa fadila Shaykhuna Ustadz Sagir Salindam. Nia na karelagan sa lekitanu i makataw. Apia endu inia sa manga internet, ania, social media na gay tanu. Uway. Syukran, jazakumullah khair ya Sheikh, dunya wal akhirah. Kanu entu nakaenggay nengka sa kanu wata nu Bangsamoro. Sa maya nia na gatus inia live. Dikena sa na sia ku sarian, ka international i pakailay sa lekitanu. Nia, kinapagtagian tanu, sia na sa kanu Maguindanao community, sa Kingdom of Saudi Arabia. Uway. Aden ka antu na Aden ka antu na gatimplan tanu sa kapi atawa ka matenggaw a ig si Ustadz nia ka makapagkapi tanu. Makapagkapi tanu muna atawa ka makamerienda muna. Uway, uway. Makapagkapi tanu muna sekanin. Makamerienda sa maya nia, Ustadz, na kapangenian i pon seka, sa aden ka antu na nakapasad ka kapi, na aden sia nakapagadi nu manga wata nengka atawa ka manga suled nengka, idsa, apia pan gagapila timan sia sa manga babay nia, atawa ka gagapila timan sia sa manga mama nia, entain ngani i galing i pagidsa, na gapangenian i sa maya su, gapangenian tu sa maya su guest speaker tanu nia, uway, pagkapin tanu muna. Uway, gagalaw na kapapamerienda tanu nia sa kani Sheikh nia, na ahlan wa sahlan, papalmanan nami su entire Maguindanaon community sia sa Kingdom atawa ka sia especially sa kanu taga Riyadh, na ahlan wa sahlan sa lekitanu langun. Masha Allah. Su special guest tanu nia na for the first time ini na makarampu sia sa Riyadh. Uway, atarian lu sa Jeddah ka marakel i kinain na manga taga Jeddah. Uway, na first time ini nia sia sa Riyadh. Uway, na masha Allah, barabahagian su langun tanu, babay mama, nakatalamba, atawa ka su langun u pamangilay pan san sa live a nia, dikena magati su nia sa cellphone a live. Masha Allah. Entire Kingdom sa maya na pakaisa sa lekitanu, atawa ka mapala sa kanu wata nu Bangsamoro, na pakaisa sa lekitanu kanu nia ba a magabi. Uway, na masla a pangisukuran su manga suled tanu, su manga pagali tanu, midtabang atawa ka nag-initiative sa kinakanin kanu tamuk nin, maitu bun su lugat nin sa kanu nia a kinaprogram tanu. Pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su nan a manga tamuk u, na imbalingan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i nan sa takep tumakep i karakel i kambalingan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gagalaw na kapapamerienda tanu sa kani Sheikh nia, na gapangenian nami sa maya nia i suled nami nia, si Sheikh nia, Ustadz Kawilan, nia ba sa maya i gakilala tanu, upama nin i sabun sekanin sa kanu pinagkatuan nu wata nu Bangsamoro sia ba sa Riyadh. Na gapangenian tanu sa maya sekanin, sa gagalaw na kapagkapi ni Sheikh nia, atawa ka kapapamerienda tanu, na aden ka antu Sheikh, na tig a kibasa na English nia na short message para sa kanu manga Bangsamoro sia sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. فليتفضل زيادتك مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.